bismo postavili zvuk ili pesmu na naš Facebook profil, potrebno je da otvorimo sajt soundcloud.com, a zatim se ulogujemo putem našeg Facebook naloga. Dakle, ići ćemo na Sign in with Facebook. Sa leve strane odabiremo privatnost prikaza ove aplikacije i kada odaberete, kliknite na Login with Facebook. Zatim idemo na Upload and Share i dobijemo dve mogućnosti. Da snimimo zvuk ili da odaberemo fajl sa računara. Kliknut ćemo Choose Files, doći do lokacije gde nam se nalazi pesma i kliknuti na nju. Pod Title zadajemo naziv pesme, pod Description opis, pod Type odabiremo tip i žanr i u polju za tag određujemo tagove za pretragu. Klikom na Upload Image možemo dodeliti sliku koja će stajati pored naše pesme, dakle kliknut ćemo Upload Image, odabrati sliku i kliknuti na nju. Pod Settings određujemo privatnost prikaza ove pesme, Public je da bude javno dostupna svima i Private da odredimo ko može da je vidi. Kada smo završili, spustit ćemo stranicu na dno i kliknuti Save. Zatim idemo na dugme Share, odabiremo Facebook i kažemo Share. Sada kada se vratimo na naš profil i osvežimo stranicu, vidjet ćemo da se pesma pojavila. Klikom na Play, pustit ćemo pesmu. Nadam se da je tutorial bio od pomoći. Za sva dodatna pitanja možete se obratiti putem kontakt formulara na sajtu ili ostaviti komentar ispod samog tutoriala.